Yo les gars, c'est Nico, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous avez la forme. Nouvelle vidéo aujourd'hui, on se retrouve sur Brawl Stars. Aujourd'hui, on va faire l'événement Star Drop Nova là, parce que sur un petit compte, je vous avoue, j'ai pas ouvert beaucoup de Star Drop Nova. J'en ai même pas ouvert une centaine, j'en ai même pas ouvert. J'ai pas ouvert quelques-uns, hein. Je suis encore à plus de 3000 de dégâts à faire sur mon comment ça s'appelle, sur mon Finx pour récupérer les skins. Donc voilà, vous allez voir que dans cette vidéo j'ai eu énormément de chance. Peut-être qu'il y en a qui sont venus sur cette vidéo grâce au short que j'ai fait pour montrant ma chance. Qui sait, voilà. Et puis moi je vous demande juste un petit abonnement, ça fait toujours plaisir, des likes, des commentaires. Merci pour tout ce que vous faites. Puis moi je vous laisse avec la vidéo et puis je vous souhaite bon visionnage. Voilà. Donc du coup on se retrouve sur Brawl Stars, donc notre compte c'est Grave YouTube, c'était mon ancienne chaîne YouTube. Donc aujourd'hui du coup on est parti directement. Careful now. Some of these trinkets bite back. Je sais pas, mince. Oh, ça, ok. Non, je captais pas dès le début des vidéos, les gars. I was just stitching up something special for you. On est censé partir dans ce mode. Voilà. Maintenant, je voulais voir ma application, c'est laquelle. Avec Chili. J'ai lancé une game avec Chili. Putain. On me colle caché ici. Qu'est-ce que je pouvais prendre? En vrai, c'est chaud. En vrai, je pense que je prends cette map comme ça, j'ai pas le choix. Alors, faut que je joue raciste, mais frérot. Flemme.
série de vidéos, je me tiens encore pour les 3 un peu. Wesh. Les gars, je crois que c'est rare pour un peu fils là. C'est quoi cette dame? Let's go explore! Je vais dire peut-être prisonnier. Ok, bien. Spike. J'ai tellement pas envie de tester trop là-dessus. Attendez les gars, j'enchaîne deux publicités de suite. Super rare! Pas mine, mais après on a obligé de la chance. Hein. Trop c'est. On regarde. Oh, 11. Les gars, non mais c'est pas possible, j'ai trop chance. Time to move to the boombox school! 4 secondes. Brock. Facteur. Parce qu'il est pique trop sûr. Soit pique. Ça ne va pas se prendre. Super rare. Alors, du coup, on va changer de gadget. Est-ce que je peux pas m'acheter une fille? Non, je peux pas. Du coup, c'est parti. Je vais regarder pour les statistiques.
Et la probabilité d'avoir un Buffy's, c'est de 2,30% de chance. Et j'en ai 2 à la suite. Les gars. J'ai 2 Buffy's à la suite, les gars. En fait, c'était une vidéo à cette collaboration, mais vous avez compris. Et en fait, ça passe plutôt bien. Ouais, je suis très content, les gars. C'est genre un petit compte, je suis pauvre entre guillemets, j'ai jamais dépensé de l'argent dessus. Et là, j'ai 2 Buffy's dessus, les gars. J'ai trop de chance. 2,30% de chance d'en avoir. J'en ai eu 2. Ma chance, les gars. C'est tellement c'est mon bonne fois, mais tout ça, frérot, la game, il m'a mis nul. Comment si tu peux pas prendre un brawler? Time to rest. Obeying rules like a No refunds! Je vais prendre ça peut être fou, mais... This one's on the house. Take me! Vas-y, je prends une carrière. J'en ai marre. J'en ai marre, les gars, donc je prends une gare. C'est schématisé. Bref. I could do this if I wanted to. Don't be salty. Ouais, je capte pas. Noise cancelling. doesn't stand a chance! Donc du coup les gars, j'espère que cette vidéo vous a plu. Moi elle m'a plu d'affaire. Abonnez-vous si c'est pas le cas, ça fait vraiment plaisir hein. Merci d'avoir visionné cette vidéo. Et puis moi je vous dis bisous.